بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Báiyain, ibá óilde Suratur Ra'd. Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofuranir rahámot ókkol asé, ar Allah íba bicí rahám goríyé yó. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب. Allaye hoódde e ayat ziín añára zikir gorír, telawot gorír, iín óilde kitabor ayat ókkol. والذي أنزل إليك من ربك الحق. Ar Allaye nobiré hétab goríyaré hoódde ki, tuáñr Robor torfottún tuáñr torof ziín nazel gorá giyé, iín óilde hók. Yáni, وأوحي إلي هذا القرآن. Rosúle Allaré gobá goríyaré hoódde ki, e Qurán ibá mor torof nazel gorá giyé diya. Tóile Qurán ibá zibá nobir torof nazel gorá giyé, e Qurán ibá óilde hók, ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Lekin akser manúic, bec manúic e hók Qurán ibár sáñte ki nogorér? Iman nuanér. Báiyain, añára ze uggúa iman ainní buli hoiyaré, ze uggúa añára zindigi gorír solir, Allaré mani, Allar kitaboré mani, tóile añára zudi ehón báfa sinta gorí sai, Allar uore hondilla iman ainní de, Allar kitab ibáre mani hoóidde hondilla manidde. Tóile Qurán ibá, ze Qurán Allaye añárálla di feçáiye, Qurán ibár bútore ki asé dé añára hoói nofári. Ibár honó boyan nái, ibár honó buzábuzi nái. Tóile añára iman hondilla ainní dé, añára iínor uore zodi kessú báfa sinta gorí dé óile añára buzí fariyúm, notija niyalai fariyúm, añára hondilla iman ainní dé yían. Tóile ehón Allah subhanahu wa ta'ala, Allah híba honnúa dé, ar Allar kitab híba mana kella forer, Allar hotá kiyólla mana foredde, yíanor Allaye aró dolil der. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. Allah híba ó zat noó ni, zibáye háñt tobka asman ókkolóre uore tuillé dé, amud sára, thúni sára, بغير عمد. Thúni sára, eto boro háñt tobka asman ókkolóre uore tuillé, tuáñra dekór. ثم استوى على العرش. Fitin Allah híba arcór uore estewa óiye. وسخر الشمس والقمر. Cómso adde komoróre, sanoré musakhkhor gorí diyé, yáni Allar hókumor tabe gorí diyé. كل يجري لأجل مسمى. Hár ekkán mukarrara woktór uore solafira gorér. Allaye híinoré zendilla hókum goijjé, héndilla Allar hókumoré maniyaré solafira gorér. يدبر الأمر, ar hár amoror todbir Allah subhanahu wa ta'ala híbaye gorér. Yáni hon zagar mazé duniya yíanor mazé hoçé zot diya forer, hoçé boiyar ówa forer, hoçé sujjo, cómso ówa forer. Tóile foittékkan cisor de asé amor, hókumor todbir Allah híbaye gorédde. يفصل الآيات, ayatoré kúli kúliyaré boyan gorér. لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Táke tuáñrar Robor loiyaré tuáñrattún mulakat gorá foribó dé, yíanor sáñte yekin goríbolla ayatoré kúli kúli boyan gorér. Aró Allaye, Allah híbaye aró ki ki ham ókkol goijjé dé, Allaye iínoré boyan gorér. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا. Allah híba ó zat noó né zibáye zominoré bicái diyé, وجعل فيها رواسي, ar zomin híanor uore faár ókkolóre gañri diyé, وأنهارا, ar nahár ókkol goijjé. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. Ar hé zominor uore hár kisimor gulagala ókkolóre zur zur gorí diyé. يغشي الليل النهار. Raite dinoré zafailé felar. Zettór mazé rait aiccé, din zafi giyé goi, din gúri giyé goi, din hoçé giyé goi. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Hámaká iínor mazé ayat asé. Hon koumolla? Ze koume tofokkur goré, báfa sinta goré, hítaralla ki asé? Ayat asé. وفي الأرض قطع متجاورات. Ar zominor mazé muktalif kisimor tukuça ókkol ziín lagaiya ekkán ar ekkán loiyaré. وجنات من أعناب. Ar bagan ókkol, anguror bagan ókkol. وزرع, ar kéti ókkol. ونخيل صنوان وغير صنوان. Ar nokhilor gas ókkol ziín mujtama, jama goijjá ek zagar mazé, ar kessú alok alok. يسقى بماء واحد. Iín beggúlore ek kisimor faní hába zade. ونفضل بعضها على بعض في الأكل. Allaye hoódde aññí hánar mazé baázore baázor uottún aññí fozilot diyí, yáni kessú gulagala ókkol ki bicí miçá, ar kessú dormiyana mikká, ar kessú ekbare hom miçá, tita, tita yó asé, héndilla de asé, héndilla muktalif kisimor de asé. Allaye hoódde aññí ek kisimma faní hábanor baujud yó to gulagala ókkol hoónor mazé muktalif. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Hámaká iínor mazé ki asé? Ayat asé. Ze koume akól goré, buzé de, hé koumolla bóliyaré. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. Ehón Allaye hoódde, zodi tuñí taajjub goródde óile itarar hotár uore, yáni wakiyi taajjub hotá, zodi tuñí taajjub goródde óile, فعجب قولهم, hítara ze ekkán koul, tará ze ekkán hotá hoór, yián wakiyi taajjub hotá. Tará ki hoór? أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. Yáni añára hoóde, añára zettót mazé mori zaiyum, moriyaré meçi boni zaiyum, reza reza ói zaiyum, añáráre arekbar noiya gorí tula zaibou. So, Allaye hoódde, e hotá hoódde yián wakiyi taajjub hotá, ze Allaye edún ham gorí faijje, ze Allaye eto boro asmanoré thúni sára uottú tuillé, Allah híbaye zominoré banaiyé, hé zomin híanor mazé asmanottún faní di, fol furut ókkol, muktalif kisimor gulagala ókkol zomin híanottún niyalaiyé. Ar zomin hían nolore fán, zomin híanor uore faár ókkol gari diyé. Allaye cómso, komor iínoré Allaye musakkor gorí diyé, Allar hókumor. Tóile edún ham ze Allaye gorí faijje, hé Allaye tuáñráre arekbar tulónnan, Allah híbattún yián ekkán dhoóñr ham óibo. Tóile Allah híbattún honó ham noó yián. Tóile Allaye hoódde ki, zodi tuñí taajjub goródde óile itarar hotá yiánor mazé, wakiyi yián taajjub gorá zade hotá. أولئك الذين كفروا بربهم. E manúic iíne hítarar Robor loiyaré ki goijjé? Kufuri gorí diyé. وأولئك الأغلال في أعناقهم. Itarar unukor mazé, gordonar mazé ki óibo? Gondha óibo. وأولئك أصحاب النار. Manúic iín óilde oinwala. هم فيها خالدون. Hé oinor mazé abadul abad fori tákibo. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة. Ítara manúic iíne hásana goríbar age, soyyi'a loiyaré zoldi gorér, hásana goríbar age mani. Allaye ze eggúa kitab nobir torof nazel goijjé, Allaye hoódde tuáñr Robor torfóttu tuáñr torof zibá nazel gorá giyé, ibá óilde hók. Lekin akser manúic, bec manúic ókkole kitab ibár sáñte ki no gorér, iman no aner. Allaye hoódde itará soyyi'a loiyaré zoldi gorér, Allar loiyaré cirik gorér, cirik gorá yián loiyaré zoldi gorér, hásana goríbar age, Allar kitab híbar uore, híbar etteba goríbar age. Allaye hoódde, وقد خلت من قبلهم المثلات. E manúic inor mesal óiye dé yar agottún guzori giyé goi. Yáni, yar agottún guzori giyé goi mani, Nuhor koum, ze Nuhor koume, Nuhe Allar torfottún ze resala loi aiccé, resala híbar uore, híbar etteba no goré, istislam no goré, Allaye hítarare hálak goijjé. Héndilla koume Cuaib, koume Hud, koume Saleh, koume Lut. Ó báiyain, Allaye itarare kiyólla hálak goijjé dé? E rosul ókkole Allar torfottún ze resala loi aiccé, resala Kuran ibáya. Kuran ibár dhoilla ze resala loi aiccé, e resala inor uore iman no ane dé hétolla, istislam no gore dé hétolla, Allaye hítarare hálak goijjé. Allaye hoódde ki, وقد خلت من قبلهم المثلات. Itarar mesal yar agottú guzori giyé goi, ziíne soyyi'a loiyaré zoldi goijjíl, hásana goríbar age. Allar kitab ibár etteba no gorí, tará de asé soyyi'a loiyaré cirik goijjé. Cirik gorá ham yián loiyaré tará zoldi goijjé. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. Allaye hoódde tuáñr Robe, tuáñr Rob híba bicí mogferot goróiya, maf goróiya, manúic ókkole ze eggúa zulúm gorér, zulúm yiánor uore. Ó báiyain, Allaye maf gorédde noó néki? Manúic ókkole Allar kitab ibáre félai raikké, Allar kitab ibáre de asé, كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين. Allar kitab ibáre fit fissá félai raikké mela maijjé. Eén bábe mela maijjé dé goiyá ke nozane fán. Tóile etteba kiyór gorér? Cóitane ziín telawot goijjé duniyair mazé, cóitanor telawot goijjé kitabor etteba mazé fori roiyé. Allaye hoódde, اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم, tuáñrar Robor torfóttu tuáñrar torof zibá nazel gorá giyé híbar etteba goró. ولا تتبعوا من دونه أولياء, Allar kitab ما أنزل, Kuran híba baade oinno kiyór etteba no goijjó, oinno kitabor etteba no goijjó. Allaye hókum gorér, Allaye mana gorér. Allaye hoódde tuáñra oinno kiyóre woli no banaiyó, Allare woli bano. Zodi Allar kitab ibár etteba goródde óile, tóile tuñí Allar ki goródde? Allare woli banódde. Allar kitab ibár etteba no gorí oinno kiyór etteba goródde óile, tóile oinno kiyóre woli banódde. Ó báiyain, tóile Allaye azab diyaré hálak no gorédde kiyólla? Allah híba mogferot goróiya, maf goróiya, Allaye ekkán cóme diyé, dhél diyé. Ó báiyain, Allaye ekkán wokto diyé, thaim diyé, cóme diyé. Hé hotálla Allaye ki gorédde? Mogferot gorér en hoódde. وإن ربك لشديد العقاب. Hámaha tuáñr Rob óiye dé bicí sókto sáza doiya. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. Aró e kafer ókkole ki hoiyé? Itará hóde híbar Robor torfóttun híbar uore honó ayat kiyá nazel gorá no zar. Edún ayat nazel gorá zonor baujudiyó tará ki hoór? Hóde híbar Robor torfóttun híbar uore honó ayat kiyá nazel gorá no zar. Allaye hotá yiánor juab dedde ki, إنما أنت منذر. Ai nobi, tuñí ekmattro enzar doiya, dhor lagoiya. ولكل قوم هاد. Hár koumolla uggúa ki asé? Hádi asé, rasta dahoiya asé, tuñí híba. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. Allah subhanahu wa ta'ala híbaye bicí bála gorí zane hár maiyafuainde ziín hamólor mazé, feçor mazé hamól lor. وما تغيض الأرحام وما تزداد. Ar arham, rehemor mazé ziín nakes ór, yáni baás rehemor mazé fuain ki addainna zagói, ar baás ki ziín ar de asé rehemor mazé ziyada ór, iín beggún Allah íbar elómor mazé asé, Allah íbaye bála goríyaré zane. وكل شيء عنده بمقدار. Hár ekkán cis Allah íbar hañsé andaz goijjá. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Allah íba gaiboré yó zanoiya, haziroré yó zanoiya, ar Allah íbar cán bicí dhoóñr, bicí uore Allah íba. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. Tuáñrar bútottún ze honó ki kouloré, yáni hotáre luwaiya báfe hoór, ar dhoóñr gorí hoór, iín beggún Allah íbattún borabor. Dhoóñr gorí hoileyó, luwaiya báfe hoileyó, iín beggún borabor. ومن هو مستخف بالليل. Ar tuáñrar bútottún ze honó ki raitta luwar. وسارب بالنهار. Dinor mazé ki soler. Iín beggún Allah íbattún borabor. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. Hár uggúa insánor age fisé Allah íbar torfóttun ki asé? Malaika ókkol asé fisári loiya. Hár uggúa insánor fúañti age, agottún fisóttun ki asé? Allar malaika asé. يحفظونه من أمر الله. Allar hókum loiyaré manúic ókkolóre ki gorér? Hefazot gorér. Ó báiyain, Allar malaika diyaré Allaye zodi añáráre hefazot nogoittó, tóile añára uggúa kodom agor mikká baçái nofaittám. Niyác zibá félar híba abbar loi nofaittám. Allaye, Allar malaika diyaré hár uggúa insánore hefazot gorér en hoódde. Allaye hefazot gorédde, añára zominor mazé niyác félai faridde. Allaye hefazot gorédde, añára uggúa kodom agor mikká baçái faridde. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. Allaye honó koumolla zodi azab dibolla erada goijjé dé óile azab híanoré فلا مرد له, honíkka azab híanoré rod gorí nofaré, fírai di nofaré. وما لهم من دونه من وال. Ar Allah híba baade Allar azabottún honókiye basoiya yó nái, honíkka basaiyó nofaré. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Allah híba ó zat noní zibáye tuáñráre bijili dahár. Bijili kiyólla dahár dé? Hóuf dilaibolla, dhor foida gorí dibolla, dhor dilaibolla. Ar acá ummid dilaibolla. وينشئ السحاب الثقال. Ar Allah híbaye bari bari bicí wozon wala, bicí bari bari miyula ókkolóre de asé incá goré, bana. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Allaye hoódde ra'ad, ze uggúa asmanor mazé dheba mate, bicí dhoóñr awaz goríyaré dheba uggúa mate. Allaye hoódde dheba ibáye híbar, Allah híbar hamdór sáñte tosbí boyan goré. Allar hamdór sáñte tosbí boyan goré mani Allar hókum maniyaré sole. Ar malaika ókkole yó Allaré dhoraiyaré Allar hamdór sáñte tosbí boyan goré. Yáni hítararé zendilla hókum gorá za, Allar hókum maniyaré sole. ويرسل الصواعق, ar sáeka ókkol, sáeka ókkol, tháçal ókkol féla di feçá. فيصيب بها من يشاء, Allaye zar uore saá tar uore féla. وهم يجادلون في الله, ítara manúic ókkole héen uggúa Allah híbar mutaallek ki gorér? Mujadala gorér, hoijja gorér. Yáni Allar loiyaré cirik gorédde, Allar hotá nomanedde, Allar hotá maniyaré nosoledde. Yíanoré Allaye ki hoór? وهم يجادلون في الله. Allaye, ze Allaye edúggún ham ókkol gorér, hé enóggua Allar loiyaré itará ki gorér? Mujadala gorér. وهو شديد المحال. Allah híba bicí sókto kuwot wala. Allah híba bicí sókto kuwot wala. Ó báiyain, Allar hotá iín añárattún torjuma goríyaré, buzíyaré, nizor zubanor mazé luwa foredde. Kiyólla luwa foredde? Ó báiyain, Allaye hoódde ibá, إن هذا القرآن يهدي, Qurán ibáye hedayet goredde, Qurán ibáye hedayet gore hén hoódde Allaye. Ekkán bicí mozbut, ekkán mozbut torín, ekkán rastar torof Qurán ibáye hedayet gore hén hoódde. Tóile añárattún Qurán ibá buzí loi añárar kolobor eslah gorí luwa foredde. Ar Qurán ibá buzíyaré koumor hañsé bolák gorá foredde. Kiyólla? Wajá ki? Aijja añárar somaj hondilla ói giyé goi. Añárar hálot hondilla ói giyé goi. Allaye yá añárar agottún ze koum ókkolóre azab diyaré hálak goijjé, hé koumor azab híin ehón añárar uore soler. Añárar uore kiyólla soledde, ó báiyain? Añára Qurán ibáre, ibá foriyaré, ibár buz loi, añárar kolobor eslah no gorí, ar koumor hañsé añára bolák no gorí, Qurán ibáre besi háiyi, Qurán ibáre de asé héyanot goijjí. Ó báiyain, hétolla aijja azab Allaye añárar uore musollot goijjé. Añárar koumor hálot onorá dekór, hondilla hálot. Ó báiyain, Allaye endilla uggúa amonor kitab, cántir kitab añárar sámne tágonor baujud yó aijja añára zulumor cíkar, azabor cíkar, azabor mazé mubtala. Añára hoóiyo no fari, walekin añára nizor nofsóre nize añára dawa gorídde añára musolman. Ó báiyain, hé hotalla Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore Allar hotá iín buzí loi, añárar kolobor eslah goríyaré, Allar hotá iín koumor hañsé bolák goríbolla Allaye añárare toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.